Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Гогаты Марат цыбырӕй нӕ фӕлгӕсты. Хъӕрӕй бакӕсын, хи ныхӕстӕй радзурын ӕмӕ ахуыргӕнӕгимӕ аныхас кӕнын. 149 скъоладзау Цӕгат Ирыстоны ацыдысты кӕронбӕттӕн ныхас уырыссаг ӕвзагӕй. Уӕлӕмхасӕн рӕстӕг фӕлварӕн хӕслӕвӕрдтӕ куыд сӕххӕст кодтой, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Дорога памяти акцимӕ цӕттӕ кӕнынц республикӕйы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уыдоны тыххӕй ӕрмӕджытӕ иумӕ ӕрӕмбырд кӕндзысты ӕмӕ сӕ равӕрдзысты Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты аргъуаны галерейы. Алы дуджы дӕр ацы пьесӕмӕ гӕсгӕ уыдзӕнис ардзӕн йӕхи нысан. Худинаджы бӕсты мӕлӕт ӕмӕ Уӕрӕседзау Ирон академион театры сценӕйыл равдыстой Брытъиаты Елбыздыхъойы уацмыстӕм гӕсгӕ вӕрд спектакль. Чысыл фӕстӕдӕр, бӕлвырддӕр. Инвестицион архайды рейтингы Цӕгат Ирыстон 40 къӕпхӕны уӕлдӕр схызт. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста журнал Invest Foresight. Йӕ иртасӕн куыстмӕ гӕсгӕ, Уӕрӕсейы регионты хсӕн нӕ республикӕ февралы схызт 79 къӕпхӕнӕй 38 39-мӕ. Рейтингы бӕрӕггӕнгӕйӕ иртасджытӕ ӕнцайынц регионты цы инвестицион архайд цӕуы, ууыл. Ӕххӕстгонд инвестицион проекттӕ ӕрвылбон бахауынц Инвест-регион порталмӕ. Дарддӕр уыцы хабӕрттӕн аргъ скӕны журнал Инвестфорсайт. Хъусынгӕнинӕгтӕн аргъ кодтой дӕсбаллон системӕмӕ гӕсгӕ. Хуыздӕр хабар разынд ӕхсӕзӕм февралы Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕ кӕй байгом, уый. Регион райста 15 баллы. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ Цӕгат Кавказы регионты хсӕн Цӕгат Ирыстон равдыста хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн. Иннӕ республикӕтимӕ абаргӕйӕ нӕ бӕрӕггӕнӕн у 15 баллы. Цӕцӕн райста 5 баллы, Дагестан цыппар, Стъараполы край дыууӕ. Иннӕ субъектты инвестицион ахадындзинад рейтинг ӕвдыст у ноль баллӕй. Ӕгас бӕстӕ куы исӕм, уӕд ӕппӕты фылдӕр баллтӕ ӕмӕ хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн ис Краснодары краймӕ 117, дыккаг бынаты Алтайы край, ӕртыккаджы Татарстан 80 баллимӕ. Цӕгат Ирыстоны быдырты ӕмӕ хӕххон районты тӕссаг у зынгсирвӕзтытӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны гидромедцентрӕй. Хус кӕрдӕг судзын ма бауадзыны тыххӕй цавӕр мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы, ууыл ныхас кодтой Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады Цӕгат Ирыстоны сӕйраг управленийы. Амыдта йӕ разамонӕджы фыццаг хӕдивӕг Юрий Землянский. Координацион ӕмбырды архайдтой цӕстдарӕн, ирвӕзынгӕнӕн ӕмӕ профилактикон куысты хайӕдты разамонджытӕ. Иумӕ ӕрдзырдтой зынгсирвӕзты ныхмӕ мадзӕлттыл. Юрий Землянский куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы фарстамӕ хъӕуы уӕлдай ӕргом раздахын. Алы зынгсирвӕзт дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ расайа стыр фыдбылыз. Хус кӕрдӕгыл барӕй чи ӕндзара, уыдоны ӕфхӕрдзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Ӕмбырды архайджытӕ ма се ргом раздӕхтой цӕрджытимӕ профилактикон ныхасмӕ дӕр. Хайӕдты разамонджытӕн бабар кодтой, цӕмӕй уыдон бынӕттон хиуынаффӕйады сӕргълӕуджытимӕ ӕмӕ цӕрджытимӕ ӕмбарынгӕнӕн ныхас кӕной. Статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хус кӕрдӕг фыццаджыдӕр судзы адӕймаджы аххосӕй. Ацы аз фыццӕгӕм мартъийӕ фӕстӕмӕ федералон зынгсирвӕзтыты ныхмӕ службӕйы специалисттӕ 91 хатты рацыдысты хусгӕрдӕг ӕмӕ сыгъд кӕм сыгъд, ахӕм бынӕттӕм. 12 цауы та баст уыдысты хауӕццӕгтӕ кӕй ссыгъдысты, уыимӕ. Хъӕдты фыдбылызтӕ ӕрцӕуынӕн нӕ бауагътой. Республикӕйы 3000 цӕрӕджы гӕнӕн ис ӕмӕ бахъыгдарой донивылдтытӕ. Ӕдӕппӕтӕй дыууын цыппар хъӕуы, 41 фӕндаджы уаццаджы, дыууын авд хиды ӕмӕ дӕс гидротехникон кусӕнгарзы. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ӕнхъӕлӕджы цауты министрады. Донивылдтыты рӕстӕг кӕй ӕрхӕццӕ кӕны, уый фӕдыл нӕ республикӕйы цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Ныридӕгӕн районты кусынц доны былгӕрӕттӕ фидар кӕныныл. Цӕугӕдӕттӕ сыгъдӕг кӕнынц. Сӕрмагонд техникӕ архайы Црауы, Галоны, Дӕллаг Бирӕгъзӕнджы, Суададжы, Майрӕмададжы ӕмӕ Дӕллаг Санибайы. Ныртӕккӕ цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ Ӕрыдоны. Доны былгӕрӕттӕ бӕстон кӕнынц, сӕ дӕргъ 1200 метры бӕрц кӕмӕн у, уыдон. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг Фарны хъӕуы бавналдзысты 600 метры йӕ дӕргъ кӕмӕн у, уыцы доны былгӕрӕттӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Цӕгат Ирыстоны энергокомпаниты разамонджытӕ фӕнд кӕнынц республикӕйы цӕрджыты риссагдӕр фарстатӕн дзуапп раттын. Россети Цӕгат Кавказ ӕмӕ Цӕгат Кавказэнерго-йы кусджытӕ фӕлхасгӕнджытимӕ ныхасгӕнгӕйӕ фӕнд кӕнынц сӕ лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Фӕлхасгӕнджытимӕ фембӕлдтытӕ цӕудзысты Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт районты дӕр. Энергетиктӕн фӕрстытӕ раттын фадат уыдзӕн се ппӕтӕн дӕр. Фыццаг ӕмбырд ацӕудзӕн Беслӕны 13 мартъийы. Ӕмбырдмӕ хи бафыссӕн ис сӕрмагонд номырмӕ гӕсгӕ 3 18 34. Ӕмбырды архайдзӕн Россети Цӕгат Кавказ ӕмӕ Цӕгат Кавказэнерго-йы регионалон филиалы разамонӕг Таболты Алыксандр ӕмӕ Цӕгат Кавказэнерго-йы директоры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Быгъуылты Сослан. Сӕрмагонд номырмӕ ӕрбадзургӕйӕ хъӕудзӕн раттын фарст ӕмӕ ныууадзын телефоны номыр. Ӕппӕт фарстатыл ӕмӕ курдиӕттыл энергетиктӕ бакусдзысты. Фембӕлдтытӕ кӕм ӕмӕ кӕд уыдзысты, уый цӕрджытӕн сӕ бон фенын у компанийы официалон сайты ӕмӕ ма социалон хызӕгты. 149 скъоладзауы Цӕгат Ирыстоны кӕронбӕттӕн ныхас радтой уырыссаг ӕвзагӕй. Фӕлварӕн ацыд уӕлӕмхасӕн рӕстӕг. Бацархайдтой дзы 12 февралы кӕронбӕттӕн ныхасы чи нӕ архайдта, уыцы скъоладзаутӕ. Уыимӕ ма сӕрмагонд рӕстӕг фаг баллтӕ чи нӕ сӕмбырд кодта, уыцы ахуыргӕнинӕгтӕ. Кӕронбӕттӕн ныхас ӕххӕст кодтой цыппар хӕслӕвӕрды. Текст аив кӕсын, хи ныхӕстӕй йӕ радзурын, бӕлвырдгонд темӕйӕ монологы хуызы раныхас бацӕттӕ кӕнын. Республикӕйы фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕй 98% уырыссаг ӕвзагӕй хӕслӕвӕрдтӕ ӕнтыстджынӕй баххӕст кодтой. Рауагъдонтӕй хорз бӕрӕггӕнӕн чи нӕ райста, уыимӕ ма цавӕрдӕр аххосаджы тыххӕй кӕронбӕттӕн ныхасмӕ нӕ сӕмбӕлд, уыдонӕн снысан кодтой уӕлӕмхасӕн бон, ӕстдӕсӕм май. Кӕронбӕттӕн ныхас домин ӕстдӕсӕм, домин нудӕсӕм ахуырадон азӕй Фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕн у ӕнӕмӕнгдӕтгӕ. Уый руаджы сбӕрӕг вӕййынц паддзахадон кӕронбӕттӕн аттестацийы чи архайдзӕн, уыцы рауагъдонтӕ. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйӕгтӕ ӕрцахстой закъонхалджыты къорд. Азымджын сӕ кӕнынц цӕстфӕлдахӕн митӕй. Уыдон сайдтой базарадон центрты дуканигӕсты. Цӕстфӕлдахджытӕ-иу товар балхӕдтой, сӕ фӕндон ӕцӕг кӕй у, уый-иу ӕхцайы купюрӕтӕй равдыстой. Уый фӕстӕ дуканигӕсмӕ исты фӕрстытӕ дӕтгӕйӕ, товар дӕр ӕмӕ ӕхца дӕр сӕхи фӕкодтой. Суанг ма-иу уӕлӕнгай ӕхцайӕ дӕр нӕ ӕлгъ кодтой. Сайд сыл кӕй ӕрцыд, уый-иу фӕллад дуканигӕстӕ бамбӕрстой, цӕстфӕлдахджытӕ-иу куы ӕрбасатар сты, уӕд. Фыдгӕнджыты миниуджытӕ ӕмӕ транспорт раиртасгӕйӕ сӕ фӕд-фӕд ацыдысты. Пъӕлицӕйӕгтӕ цырд фӕлӕууыдысты, сарӕзтой сӕрмагонд басгӕрст. Цыбыр рӕстӕгмӕ сгарӕн агурӕн мадзӕлтты фӕрцы азымджын кӕй кодтой, уыцы къордты сау грантӕ ссардтой Цоколайы-фырты номыл уынджы. Хӕдтулгӕйы чи бадт, уыдоны фӕхӕццӕ кодтой пъӕлицӕйы хайадмӕ. Уым знаггадгӕнджытӕ сӕ аххосыл басастысты. Ныр Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 159 уацы дыккӕгӕм хаймӕ гӕсгӕ фӕлывд ми ракӕныны тыххӕй цӕстфӕлдахджытыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсы ахӕстоны фондз азы фӕбадыны тӕрхон. Цӕгат Кавказы Суворовы номыл училищейы хъомылгӕнинӕгтӕ бабӕрӕг кодтой ног комплексы арӕзтад. Рацарӕзт ахуыргӕнӕндоны фӕзуат у 16 гектары. Цӕгат Кавказы Суворовы номыл училищейы разамонӕг булкъон Тауытты Руслан курсанттӕн равдыста ног бӕстыхӕйттӕ. Радзырдта сын, цавӕр ног объекттӕ дзы фӕзындзӕн, уый тыххӕй. Экскурси райдыдтой Хъӕбатырты аллейы. Уым нысангонд ӕрцыдысты зындгонд ӕфсӕддон разамонджыты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ. Фӕстӕдӕр ма дзы сӕвӕрдзысты ӕфсӕддон техникӕ дӕр, кӕцыдӕр корпусты ныридӕгӕн ӕххӕст кӕнынц мидӕггаг куыстытӕ. Курсанттӕ сӕхи цӕстӕй федтой, арӕзтад куыд цӕуы, уый. Дыууын ӕхсӕз объекты арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц дыууӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Фыццаг фӕнд кӕнынц фӕуын ацы аз августы, дыккаг, кӕронбӕттӕн къӕпхӕн фӕуыдзӕн 2002 фыццӕгӕм азы. Ног корпусы руаджы фадат уыдзӕн курсантты нымӕц дыууӕ хатты фӕфылдӕр кӕнын. Ахуырадон комплексы бынат уыдзӕн 330 адӕймагӕн. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм материалон, техникон базӕ та фадат ратдзӕн ахуырад бӕрзонд ӕмвӕзадыл аразын. Строительство. Цӕгат Кавказы Суворовы номыл училищейы ног комплексы арӕзтад ӕххӕстгонд цӕуы бӕлвырдгонд плантӕм гӕсгӕ. Ӕппӕт мадзӕлттӕ ӕмӕ фӕндаггон картӕтӕ снысан кодта нӕ бӕстӕйы хъахъхъӕнынады министр контракты хуызы. Материалон-техникон кусӕнгӕрзтӕн дзуапп дӕтдзысты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Уыдоны руаджы ахуырадон-хъомыладон куыст схиздзӕн бӕрзонд къӕпхӕнмӕ. Ӕппӕт мадзӕлтты фӕстӕ ацы ахуыргӕнӕндон суыдзӕн Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады разӕнгӕрзтӕй иу. Фӕнды ма мӕ фӕнысан кӕнын, ацы объект архитектурӕйы къабазы уыдзӕн ахсджиаг. Фӕзындзӕн дзы административон корпус, хӕрӕндон, хуыссӕнуӕттӕ 560 адӕймагӕн, нырыккон спортивон комплекс, медицинон пункт, стадион, уӕлӕмхасӕн ахуырадӕн сӕрмагонд корпус. Ног корпусы арӕзтад ӕнӕмӕнг у ӕхсызгон хъуыддаг. Махӕн фӕзындзӕн ног гӕнӕнтӕ. Арӕзтады пайда кӕнынц ӕппӕты нырыккондӕр кусӕнгӕрзтӕй. Кӕд ныртӕккӕ иу уаты цӕрӕм 15 адӕймагӕй, уӕд ног комплекс куы срӕвдз уа, уӕд иу уаты бынат уыдзӕн цыппар адӕймагӕн. Уӕдӕ дзы хиимӕ зилӕн уӕттӕ дӕр уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма нын фадат фӕзындзӕн ам бынаты олимпиадӕтӕ ӕмӕ ерыстӕ аразын. Ныртӕккӕ нын уыцы фадат нӕй. 17 000 курдиатӕй фылдӕр балӕвӕрдтой хъӕууон ипотекӕ райсыны тыххӕй. Ацы азӕй фӕстӕмӕ хъӕуты чи цӕры, уыдонӕн фадат ис сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын сӕрмагонд льготӕты программӕйы фӕрцы. Цӕрӕнуӕттӕ самал кӕнынӕн ахъаз у хъӕууон ипотекӕ. Иумӕйаг ипотекӕйы хуызӕй хицӕн кӕны йӕ нымӕцӕвӕрдӕй. Уымӕй та ныфс ӕвӕрынц ӕмӕ уыдзӕн 3% онг. Кредитты бӕрц ӕппӕты фылдӕр уыдзӕн 3 милуан сомы. Уый, дам, ӕппӕт регионты, дард Хурыскӕсӕны федералон зылд ӕмӕ Ленинграды областӕй уӕлдай. Уым та фӕрӕзты бӕрц 5 милуан сомы онгмӕ схиздзӕн. Афтӕмӕй ма кредит чи исы, уый йӕхӕдӕг ӕвзары, цавӕр банкӕй райса льготӕтӕ, уый. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрады куыд бӕрӕг кӕнынц, афтӕмӕй хъӕууон ипотекӕ райсӕн уыдзӕн 35 азы мгъуыдмӕ. Арӕзтад кӕнӕ цӕттӕ хӕдзар райсынӕн цы фӕрӕзтӕ нысангонд сты, уыдонӕй уӕлдай ма хъуамӕ 10% фыст ӕрцӕуа. Ахӕм кредит райсыны бар дӕттынц ӕрмӕстдӕр иу хатт. Профилон министрадмӕ курдиӕттӕ лӕвӕрдтой 31 февралы онг. Уый фӕстӕ та министрад уыцы хыгъдӕй ӕвзардзӕн ӕппӕты хъомысджындӕрты. Программӕйыл бӕстонӕй хъуамӕ бакусой ацы мӕй. Ипотекӕ райсыны фадат ис канд хъӕуты цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ма уым нырма цӕрын фӕнд чи скодта, уыдонӕн. Сӕрмагонд программӕйыл ӕххӕстӕй кусын райдыдтой ӕппӕт регионты дӕр. Федералон бюджетӕй хъӕууон ипотекӕйы программӕйӕн рахай кодтой иу миллиард сомы. Иннӕ азмӕ йӕ фӕнд кӕнынц фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы ӕрцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. 36 ахуыргӕнӕджы Цӕгат Ирыстонӕй рацыдысты «Учитель будущего» ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы ӕрдӕгфиналмӕ. Архайджыты хсӕн фӕсаууонмӕ хӕслӕвӕрдтӕй хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ чи райста, уыдон. Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕрдӕгфинал ацӕудзӕн Грознайы. Сӕ тыхтӕ дзы бафӕлвардзысты Стъараполы край, Цӕцӕн, Дагестан, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесы командӕтӕ. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ сты 12 командӕйы. Конкурсы хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕндзысты ӕртӕ боны. Арӕзт уыдзысты педагогический триатлоны хуызы. Ӕрдӕгфиналы командӕтӕн уыцы хӕслӕвӕрдтӕй уӕлдай бацӕттӕ кодтой ахуырадон блок, фембӕлдтытӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Ӕрдӕгфиналы кӕронбӕттӕны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг уыдзысты конкурс «Учитель будущего»-йы финалы архайджытӕ. Мӕскуыйы адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, ахӕм мадзӕлттӕ аразыны бар нӕй. Уымӕн йӕ аххосаг у, коронавирус кӕй парахат кӕны, уый. Дӕсӕм апрелӕй фӕстӕмӕ Мӕскуыйы 5000-ӕй фылдӕр адӕм цы мадзалы ӕмбырд кӕна, ахӕмтӕ аразыны бар нӕ уыдзӕн. Уӕлдайдӕр уый хауы спортивон ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕм. Сӕрмагонд уынаффӕ фӕзынд нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕты мэрӕн йӕ сайты. Ивгъуыд къуыри Сергей Собянин коронавирус кӕй парахат кӕны, уымӕ гӕсгӕ бабар кодта цӕттӕдзинады фӕтк саразын. Афтӕмӕй низ кӕм апарахат, уыцы бӕстӕты нӕ цӕрджытӕй чи уыд, уый Уӕрӕсемӕ ӕрыздӕхты фӕстӕ хъуамӕ фехъусын кӕна сӕрмагонд телефоны номырмӕ. Уыимӕ ма дыууӕ къуырийы хъуамӕ фӕуой карантины. Цӕгат Кавказы зылды бындурон цалцӕджы фиддонты хӕстӕ 4 миллиард сомӕй фӕфылдӕр сты. Цӕгат Кавказы федералон зылды регионалон оператор бындурон цалцӕджы фиддонтӕн сӕмбырд кодта ӕрмӕст сӕ 52%. Иумӕйаг исбонад ӕмӕ бындурон цалцӕджы хӕстӕ сты 4 миллиардӕй фылдӕр. Фиддонты фылдӕр не ххӕст кӕнынц Дагестаны 1 миллиард ӕмӕ 400 милуан сомы, Цӕгат Ирыстоны 1 миллиард ӕмӕ 200 милуан сомы, Кӕсӕг-Балхъар 1 миллиард ӕмӕ 100 милуан сомы. Афтӕмӕй хӕсджынтӕ ӕрмӕст цӕрджытӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ не сты, фӕлӕ ма паддзахадон хицауады уӕнгтӕ дӕр. Федералон зылды 35 милуан сомы хауынц уыдонмӕ. Ивгъуыд аз прокуратурӕйы ӕмӕ тӕрхондоны пъырыстыфты иумӕйаг куысты руаджы хӕстӕ сӕмбырд кодтой 500 милуан сомы бӕрц. Тонировкӕ, зӕгъгӕ, профилактикон операци дарддӕр цӕуы. Мадзалы сӕйраг нысан хӕдтулгӕйы ӕвгтӕ чи ныссау кӕны ӕмӕ ахӕм хуызы техникон домӕнтӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, уыцы машинӕты раиртасын. Фӕндаг ӕвзӕр кӕй фӕзыны, уымӕ гӕсгӕ шофыр нал сарӕхсы ӕмӕ ӕрцӕуынц фӕндаггон фыдбылызтӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ шофырты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнынц, транспорт техникон домӕнтӕн дзуапп куы нӕ дӕтта, уӕд шофырты ӕфхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Фыццаг хатт инспектортӕ ивар рафысдзысты 500 сомӕн, дыккаг хаттӕн 1000 сомы бӕрц. Уӕрӕсейы кӕцыдӕр регионты тас у зӕйтӕ ӕрцӕуынӕй. Нӕ бӕстӕйы гидрометцентры хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ зӕйтӕй тас у Кавказы, Сыбыры, дард Хурыскӕсӕны. Хӕстӕгдӕр цыппар боны ахӕм уавӕр ахӕсдзӕн цыппар регионы: Цӕгат Кавказы, Краснодары крайы, Хакасийы, Тува ӕмӕ Сахалины. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы гидрометцентры пресс-службӕ. Хъусынгӕнинагы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй Дагестан, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хӕхты дӕр тӕссаг у зӕйтӕ рцӕуынӕй. Цӕгат Ирыстоны фестиваль Мариинаг Дзӕуджыхъӕуы сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕрыгон артисттӕ. Ӕппӕтадӕмон кавказаг фестиваль Мариинаг Дзӕуджыхъӕу ацӕудзӕн сентябры Цӕгат Ирыстоны. Арӕзт ӕрцӕудзӕн цыппӕрӕм хатт. Уый тыххӕй хъусын кӕны Мариинаг театры филиалы Цӕгат Ирыстоны пресс-службӕ. Фестивалы архайдзысты ӕрыгон зарӕггӕнджытӕ Цӕгат Кавказы регионтӕй. Республикӕйы культурӕйы министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй фестивалы архайдзысты фӕскавказаг артисттӕ дӕр. 2017 азы фестиваль бабӕрӕг кодтой 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Уӕд ахаста ӕхсӕз боны. Байгом ӕй кодта Мариинаг театры симфонион оркестр, разамынд ын лӕвӕрдта Гергиты Валерий, архайдта дзы пианист Денис Мацуев. Дорога памяти акцимӕ цӕттӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстоны. Ныртӕккӕ уал нӕ республикӕйы ӕмбырд кӕнынц сӕрмагонд ӕрмӕджытӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уыдоны тыххӕй. Дарддӕр сӕ арвитдзысты Мӕскуымӕ. Равзардзысты сӕ иумӕйаг сӕрмагонд базӕйы. Уым уыдзысты хӕсты ӕппӕт архайджытӕ дӕр. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад цы проект бацӕттӕ кодта, уый сӕрмагондӕй цӕттӕгонд ӕрцыд Уӕрӕсейы президенты курдиатмӕ гӕсгӕ. Акци «Дорога памяти» фӕрцы цы ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кӕной, уыдон уыдзысты Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты аргъуаны галерейы. Акцийы сӕйраг нысан у, цӕмӕй хӕсты амӕттаг чи фӕци, уыцы хӕстонты хиуӕттӕ сӕ хъӕбатырты историйы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурой. Ныртӕккӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у йӕ хиуӕттӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уыдоны къамтӕ арвитын бынӕттон ӕфсӕддон комиссариаты постмӕ. Уыдон та сӕ арвитдзысты сӕрмагондӕй Мӕскуымӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Мӕскуыйы парк Патриоты байгом уыдзӕн гӕрзифтонг тыхты сӕйрагдӕр аргъуан Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы юбилеймӕ. Аргъуанмӕ цы фӕндаг цӕуы, уый иууылдӕр нырыккон технологитӕй уыдзӕн ифтонггонд. Зындзысты дзы хӕсты ӕппӕт архайджыты нӕмттӕ ӕмӕ къамтӕ. Я хотел бы обратиться ко всем жителям нашей Фӕнды мӕ нӕ республикӕйы ӕппӕт цӕрджытӕн дӕр фехъусын кӕнын, уӕлдайдӕр кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Нӕ ветеранты хъуамӕ зонӕм ӕмӕ хъуыды кӕнӕм. Алы бинонтӕй дӕр Фыдыбӕстӕ Стыр хӕстмӕ ацыд иу кӕнӕ цалдӕр адӕймаджы. Цӕмӕй рох ма уой, уый тыххӕй дзы цы къамтӕ ӕмӕ гӕххӕттытӕ баззад, уыдон алы посты хайадмӕ дӕр ӕрбахӕссӕн ис. Уым сӕ оцифровкӕ скӕндзысты, стӕй сӕ дарддӕр Мӕскуымӕ арвитдзысты ӕмӕ сӕ гӕрзифтонг тыхты аргъуаны сӕвӕрдзысты. Уыимӕ ма районты военкоматтӕм дӕр ӕрбахӕссӕн ис сӕ къамтӕ ӕмӕ гӕххӕттытӕ. Дзӕуджыхъӕуы та цыппӕрӕм хатт сарӕзтой ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Улица героев». Архайдтой дзы Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм, фӕндзайӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Горӕты цӕрджытӕн лӕвӕрдтой Советон Цӕдисы хъӕбатыр Николай Ватутины сгуыхтдзинӕдты тыххӕй фыст буклеттӕ. Мадзал амидингӕнджытӕ уыдысты горӕты рахизфарсы администрацийы. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, Николай Ватутины хӕстон фӕндаг райдыдта сырхӕфсӕддонӕй, афтӕмӕй сси армийы инӕлар. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг разамынд лӕвӕрдта Воронежы, Хуссар-Ныгуылӕн ӕмӕ Фыццаг Украинаг фронттӕн, суанг йӕ амӕлыны бонмӕ 1940 цыппӕрӕм азы онг. Николай Ватутин ныгӕд ӕрцыд Киевы Мариинаг парчы дыууын цыппар ӕхстон салют ӕмӕ дыууын цыппар ӕмгӕрахимӕ. 1965 азы Николай Ватутинӕн саккаг кодтой Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Дзӕуджыхъӕуы сӕйрагдӕр уынгтӕй иу хӕссы йӕ ном. Ахӕм акци нӕ горӕты сараздзысты ма цалдӕр хатты. Николай Федорович Ватутин был Николай Ватутин уыд стыр адӕймаг, Советон Цӕдисы хъӕбатыр, инӕлар. Уыцы адӕймаджы тыххӕй историйы предметӕй базыдтон бирӕ ног цымыдисаг информаци. Фашистты ныхмӕ лӕууыд йӕ царды фӕстаг бонмӕ. Уый фӕрцы нӕ знӕгты бирӕ километртӕ фӕстӕмӕ аппӕрстой. Фӕндзай ӕртӕ азы дӕргъы йӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕны скъоладзаутӕн, архайы, цӕмӕй сӕ алчидӕр раст фӕндагыл слӕууа. Алы урокмӕ дӕр бӕстонӕй цӕттӕ кӕны, цӕмӕй скъоладзаутӕн цымыдисаг ӕрмӕг бацамона. Уый Алагиры фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Цомайты Раисӕйӕ дзурӕм. Йемӕ базонгӕ не сфӕлдыстадон къорд. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аида радзурдзӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг ахуыргӕнӕджы тыххӕй. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад кӕй равзӕрстон, ууыл фӕсмон никуы кодтон, зӕгъы Алагиры фыццӕгӕм скъолайы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг Цомайты Раисӕ. Уый ныр фӕндзай ӕртӕ азы дӕргъы йӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕны сывӕллӕттӕн. Райсомӕй авд сахатӕй суанг изӕрмӕ Цомайты Раисӕ ис сабиты уӕлхъус. Йӕ цард ӕнӕ уыдонӕй нӕ уыны. Фӕнды йӕ ахуырдзаутӕн алы бон дӕр ног ӕмӕ цымыдисаг ӕрмӕг дӕттын. Уыимӕ йе мкусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Раисӕ йӕ куысты фӕллад нӕ зоны. Райӕ у куырыхон адӕймаг. Ахуыргӕнӕг хъуамӕ алы сывӕллонмӕ дӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕндаг ссара, ӕмӕ уыдонӕй иу у Райӕ. Райӕ ӕцӕг ахуыргӕнӕг у. Уый, уый бӕрӕг у йӕ выпускниктыл, скъолайы чи азиу цы сывӕллӕттыл. Уыдонӕй алы бон дӕр хъуыды кӕнынц. Цомайты Раисӕ райгуырд Алагиры, ахуыр кодта фыццӕгӕм скъолайы, уый фӕстӕ бацыд Дзӕуджыхъӕуы педагогон училищемӕ. Каст ӕй куы фӕци, уӕд райдыдта кусын йӕ райгуырӕн хъӕуы. Бирӕ скъолатӕм ма йӕ хуыдтой, фӕлӕ уӕддӕр баззади, йӕхӕдӕг кӕм ахуыр кодта, уым. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йе скъоладзауты бирӕ уарзы. Иу бон ма мӕ лӕппу афтӕ бафарста, уал азы мӕ фӕсмон ницӕуыл фӕкӕныс, мӕ зӕгъын кӕнын, цӕуыл, кӕд мыййаг искӕцы сывӕллон истӕмӕй бахъыгдардтон кӕннод та кӕд мӕн аххосӕй цыдӕр раст не скодта ахӕры мидӕг, ууыл кӕнын фӕсмон дӕр ницӕуыл. Уымӕн та дзы куыд и, куыд и, ӕмӕ ма схъӕр кӕнай, ма схыл кӕнай, уымӕн уӕвӕн нӕй, фӕлӕ Тынгдӕр та лӕгъзӕй дзурын хъӕуы. Обычно говорят. Амондджын уыцы сывӕллон у ӕмӕ хорз ахуыргӕнӕджы къухтӕм куы бахауы, уӕд. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ахӕм ахуыргӕнӕг у Цомайты Раисӕ. У тынг хорз ахуыргӕнӕг, куы бахъӕуа, уӕд раппӕлдзӕн, уайдзӕф кӕнын куы бахъӕуа, уӕддӕр дын ӕй сабыргай бамбарын кӕндзӕн, йе скъоладзауты тыххӕй хорз Йе скъоладзауты тыххӕй хорз зоны. Цомайты Раисӕйы сӕйраг нысан у, цӕмӕй йе скъоладзаутӕ ӕнтыстджын уой, уыимӕ царды уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм схизой. Ныртӕккӕ йӕ рауагъдонтӕн сӕ фылдӕртӕ кусынц ахуыргӕнджытӕй, сты дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Здравствуйте! Это вот мой класс. Я сидела за этой партой, и мой первый учитель Раиса Георгиевна. Перешагнув этот порог в детстве, много-много лет тому назад, я еще не знала, какую роль сыграет для меня моя первая учительница. Уыдонӕй иу Алыккаты Алла. Уый Алагиры фыццӕгӕм скъолайы кусы физкультурӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй уый амондджын у, йӕ фыццаг ахуыргӕнӕг Цомайты Раисӕ кӕй уыди, уымӕй. Учителя, честно говоря, бывают разные. Ахуыргӕнджытӕ дӕр алыхуызӕн вӕййынц. Зӕгъӕм, мӕнӕ Цомайты Раисӕйы тыххӕй куы дзурӕм, уӕд уый мӕнӕн бирӕ цӕмӕйдӕрты баххуыс кодта. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр ацы скъола фӕдӕн ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у, ахӕм куырыхон ахуыргӕнӕг мын кӕй уыд, уый. Цомайты Раисӕ ныр дӕр йӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕны скъоладзаутӕн. Уӕдӕ йӕ рауагъдонтӕ та алы бӕрӕгбонмӕ дӕр йӕ уӕлхъус ӕрбалӕууынц, рох ӕй нӕ кӕнынц. Раиса Георгиевна у мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг. Уый мӕ сахуыр кодта кӕсын ӕмӕ фыссын. Хъӕрныхас ныл никуы скодта, алы хатт дӕр нӕ-иу рӕвдыдта, йӕхи сывӕллӕтты хуызӕн нӕ уарзта. Сахуыр нӕ кодта, кӕй хъӕуы хистӕртӕн кад кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕн зӕххы цъарыл уымӕй хуыздӕр ахуыргӕнӕг нӕй, ӕмӕ йӕ мах тынг бирӕ уарзӕм. Азтӕ цӕуынц, фӕлӕ Цомайты Раисӕ фӕллад нӕ зоны, йӕхиуыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ кусы ныртӕккӕ дӕр. Ууыл дзурӕг сты йӕ бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ йӕ иунӕг фыст йӕ фӕллойадон чиныджы. О Раисе Георгиевне можно говорить бесконечно. Многое о ней говорит ее единственная запись в трудовой книжке от 15 августа 1967 года. Къутӕрты Аидӕ Игорь Войцеховский ахӕм хабӕрттӕ. Мидхъуыддӕгты министрады информацион центры кусджытӕ сӕххӕст кодтой цӕстӕй чи нӕ уыны, уыцы чызджы бӕллиц. Центры рӕзты цӕугӕ 15-аздзыд чызг Дианӕйы бинонтӕ бахатыдысты курдиатимӕ. Паддзахадон лӕггӕдтӕ дӕттӕг центры кусджытӕ сын нӕ зӕгъын нӕ бафӕрӕзтой. Фӕндыд сӕ базонын, куыдз фӕндагамонӕг кӕй хонынц, уый кӕм ис балхӕнӕн. Уыимӕ ма бафиппайдтой, сӕ уарзон хъӕбулӕн хӕлӕрттӕ кӕй нӕй, уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Дианӕмӕ раздӕр уыд цыппаркъахыг хӕлар, фӕлӕ йын фесӕфт. Фӕндагамонӕг куыдз чызгӕн бар уыдзӕн райсын 18 азы йыл куы сыхӕст уа, уӕд. Уый та рӕхджы нӕ уыдзӕн, уымӕ гӕсгӕ информацион центры кусджытӕ Дианӕйӕн балӕвар кодтой къӕбылайы. Чызгӕй схуыдта граф. Ныр афтӕ хуындзӕн, царды зындзинӕдтӕ кӕй нӕ басастой, уыцы чызджы хъомылгӕнинаг. К нам обратилась женщина. Махмӕ ӕрбацыд сылгоймаг курдиатимӕ гыццыл чызгӕн агуырдта куыдз-поводырь, кӕм, дам, ссардӕуа, ахӕм курдиатмӕ нӕ бон куыдфӕндыйы цӕстӕй ракӕсын нӕ уыд. Аныхас кодтам информацион центры разамындимӕ, чызджы бабуимӕ дӕр аныхас кодтам. Чызгмӕ уыд пекинес, фӕлӕ алыгъд ӕмӕ йӕ нал ссардтой. Дианӕ тынг хъуыд къӕбыла ӕмӕ йын баххуыс кодтам. Брытъиаты Елбыздыхъойы уацмыстӕм гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Ирон лӕджы кад» равдыстой Тӕбӕхсауты Балойы номыл Ирон академион театры сценӕйыл. Фыссӕг, ирон драматургимӕ театры бындурӕвӕрӕг Брытъиаты Елбыздыхъойы дыууӕ уацмысы «Худинаджы бӕсты мӕлӕт» ӕмӕ «Уӕрӕседзау» ӕвдыст ӕрцыдысты цымыдисаг спектаклы хуызы. Арӕзт у ӕппӕтадӕмон театры бонмӕ. Йӕ режиссер-ӕвӕрӕг Черчесты Диана. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Фыссӕг, рухстауӕг, ирон драматурги ӕмӕ театры бындурӕвӕрӕг Брытъиаты Елбыздыхъойы ном Цӕгат Ирыстоны чи нӕ зоны, ахӕм зын ссарӕн у. Елбыздыхъо цыдӕриддӕр фыста, уыдоныл фӕбӕрӕг йӕ политикон зондахаст, йӕ революцион архайд, цардмӕ йӕ цӕстӕнгас. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ у ӕнӕмӕлгӕ ӕнусон. Уымӕн ӕмӕ алы алы дуджы дӕр ацы пьесӕмӕ гӕсгӕ уыдзӕнис ардзӕн йӕхи нысан. Йӕ фыццаг пьесӕ у «Уӕрӕседзау». Ам йӕ рӕстӕджы цаутӕм йӕ мидисмӕ гӕсгӕ цыма ницы бар дары, афтӕ зыны. Къуымӕллӕгкаты Владимир спектаклы ахъазыд Хӕтӕхцыхъойы ролы. Тынг бирӕ рӕстӕг Уӕрӕсе чи фӕци, Уый ас нӕ фӕци, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ цалдӕр ныхасы базыдта. Елбыздыхъо йӕхӕдӕг дӕр йӕ публицистикӕтӕ фыссы. Ирон адӕм дӕм афтӕ уыдысты, искуы дам дӕм-иу куы ацыди, дыууӕ ныхас куы базыдтой, уырыссагау кӕнӕ ӕндӕрхуызон ӕвзагыл, уӕд дам-иу ӕнӕмӕнг архайдтой, цӕмӕй искуы фӕтъыссой. Драматургӕн йӕ дыккаг пьесӕ «Худинаджы бӕсты мӕлӕт» социалон мотивтӕй бирӕ хъӕздыгдӕр разынд. Ам Къуымӕллӕгкаты Владимир ахъазыд Хъырымы ролы, куырыхон зондылхӕст Ахмӕты мӕрдтӕм барвыста. Кад ӕмӕ номыл мӕлынц сӕ дыууӕ дӕр, фӕлӕ уӕддӕр ӕфсармы уӕз ӕмӕ домӕнтӕ алыхуызон ӕмбарынц. Тхӕжан Сатрицацини хъайтар у Хъырым, уӕддӕр ӕй уыцы уавӕрмӕ цы цард ӕртардта, ууыл дӕр уый дӕр хъуыдыйаг у. Фӕлӕ уӕддӕр цы бынат и, уым дӕр йӕ кад дӕлӕмӕ нӕ уадзы. Йӕ ирон кад, йӕ ирон ӕгъдауыл хъуыды кӕны, ӕмӕ уӕддӕр ӕм цыдӕр ӕфсарм дӕр и. Ацы дыууӕ пьесӕ баиу кӕнгӕй Цӕгат Ирыстоны адӕмон актрисӕ Черчесты Дианӕйы хъӕппӕрисӕй рауад спектакль «Ирон лӕджы кад». Уым режиссер-ӕвӕрӕг ирдӕй равдыста, Брытъиаты Елбыздыхъо цӕуыл фыста, уыцы ӕппӕт ӕууӕлтӕ дӕр. Раст ӕнгом бинонтау сӕхи цӕттӕ кодтой ацы спектакльмӕ. Сӕйрагдӕр цӕмӕ тырныдтой, адӕмы зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарын, уый сӕ къухы бафтыд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕйы заманы, о, сабитӕн хъӕуы патриотикон ӕгъдауӕй дӕр, патетикон ӕгъдауӕй дӕр, уадзымӕ ӕгӕр карз дӕр уа, фӕлӕ сӕм цӕмӕй гыццыл бахъара, бамбарой йӕ, уымӕ гӕсгӕ мӕмӕ гӕсгӕ уыцы мадзалтӕ ӕвзӕр не сты. Актертӕ ахъазыдысты иттӕг хорз, ӕз сӕ се ппӕтӕй дӕр разы дӕн. Уӕлдайдӕр зын та у актертӕн ам уыцы хабар, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй бакуыстам мах дыууӕ пьесӕйыл. Ацы спектакль фылдӕр арӕзт у фӕсивӕдмӕ, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг ма рох кӕной, аргъ ын кӕной. Бураты Дзерассӕ ирон театрмӕ цӕуын бирӕ уарзы. Ацы спектакль та уӕлдай тынгдӕр айста йӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ спектакль тынг фӕцыд, мӕ уӕлдайдӕр актертӕ куыд ахъазыдысты, уый. Ӕфсымӕртӕ кӕд мулкӕй хъӕздыг нӕ цардысты, уӕддӕр зӕрдӕбынӕй фӕллой кодтой. Хызтой ӕлдары бӕхты рӕгъау. Бӕхтӕ? Бабамӕ цы бирӕ бӕхтӕ уыди? Цытӕ дзурыс? Бузныг. Ныридӕгӕн Ирон театры кусджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕппӕтадӕмон театры бонмӕ. Сценӕйыл ӕвӕрд цӕуынц алыхуызон спектакльтӕ. Ирон лӕджы кад уыдонӕй у сӕ иу. Дыууын ӕвдӕм мартъи равдисдзысты премьерӕ «Ричард Третий», зӕгъгӕ. Айларты Эмилия, Битеты Давид, ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани «Ирыстоны» хабӕрттӕ. Фылдӕр агурут нӕ сӕрмагонд сайты «Ирыстон стъӕлф ТВ-йы», стӕй социалон хызты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.